Yani ben bilgin olsun diye söyledim. Hı hı. Tamam. Peki yani olmadı öyle yaparsın. Bahar Hanım değil mi? Evet, merhaba. Merhaba. Buyurun oturun. Doktor eksiğimiz var ama prosedür böyle işlemiyor maalesef. Ama gerçekten doktora ihtiyacınız var. Ya civardaki köyleri inanın bana doktor bekliyor. Hem ben hepsinin ayağına kadar giderim. İyi niyetinizin farkındayım. Ama ben kafama göre doktor alamam ki hastaneye. Elbet bir yöntemi vardır. Efendim? Bahar Hanım mı? Evet, şu an karşımda kendisi. Tamam sayın müsteşarım. Ben ilgileneceğim. Kusura bakmayın böyle olsun istemedim. Ama gerçekten burada kalmak istiyorum. Artık bir yolunu bulacağız. Neyse, aramıza hoş geldin. Hemşire açığımız da var. Yetişemiyoruz her şeye maalesef. Çoğu zaman fazla mesai yapmak zorunda kalıyoruz. Tutarız, sıkıntı olmaz. Şimdi taburdan aradılar. Yaralı birini gönderiyorlarmış. Önemliymiş. Taburdan mı? Evet. Asker miymiş yaralı mı? Bilmiyorum. Onu söylemediler. Yavuz, Ne işin var senin burada? çalışmaya başladım. Çabuk çabuk. Hadi. Yolu açın, yolu açın. Sarsmayın lütfen yavaş. Müsaade edin. Ne oldu? Vuruldu. Dikkat edin. Önce kanamasını durdurmamız lazım. Ben ilk müdahaleyi yaptım. Biraz kanaması var. Kurşun içinde değil. Bahar, bu adamı yaşatman lazım. Bize önemli bilgiler verebilir. Tamam, iyileşince konuşur. Muhtemelen eylemin yerini de biliyor. Eyleme ne oldu? Teröristlerle buluştu. Ne? Bahar, bu adam bizi Çolak'a götürecek. Tamam ama bu adam yaralı. Önce iyileşmesi lazım. Dışarıda bekler misin? Söyle Yavuz. Paralı köpeği hastaneye getirdik. Başındayım. Bir şey anlattı mı? Yaralı. Konuşacak durumda değil. Tabii numara değilse. Yapacak bir şey yok. Çolak çoktan kaçmıştır. Siz neredesiniz? Biz Nazlı ile Güler'i havaalanına bırakacağım. Sonra yanınıza gelirim. Tamam.